မင်္ဂလာပါဒီနေ့ကအဲ့ဒါဆိုဒီ economic class မှာအရင်ဘက်ကပြီးသွားတာဒီထိပြီးသွားတယ်ပေါ့နော်မနေ့ကလည်းဆို reading session လေးနည်းနည်းဖတ်တယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီ reading session လေးကိုခဏရပ်ပြီးတော့ဒီမနေ့ကဖတ်တဲ့ဟာလေးနည်းနည်းပို့နားလဲမလားပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုပြန်ကြည့်ကြမယ်နော် correspondent banking နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်အားလေးပြန်ကြည့်ကြမယ်လို့နော်မနေ့ကဖတ်တဲ့ဟာလေးအုံနောက်လေးနည်းနည်းထည့်ပေါ့နော်ပြီးရင်ဒီဟာလေးကိုပြန်ပြီးတော့အစနဲ့တင်နားထောင်ကြမယ်လို့အဲ့ဒါဆိုဒီဟာလေးမနေ့ကလည်းအရင်ဘက်ကလည်းနားထောင်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီဟာလေးပြန်ပြီးတိတ်တောင်မလဲလာပြီးတော့ဒါလေးကိုနည်းနည်းစားလဲဖတ်ထားတယ်အုံနောက်တော့နည်းနည်းရောက်ပြီးဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုပြန်ကြည့်ရဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်နည်းနည်းပုံများရှင်းလာမှာဆိုတာလေးနော် Yeah. Correspondent banking. So let's just think about Bank A by itself. Assets and liabilities. And the first thing this bank can do, there's lots of people who have deposit accounts in Bank A. There's people who have deposit accounts in Bank B and Bank C and so forth. And they are transferring them to each other. They're making payments with checks. Okay? What is a check? A check is an order to pay. Okay? So the bank is receiving throughout the day various orders to pay. Okay? And it isn't paying any of them. It's just collecting them. Okay? It's stacking them up and keeping track of them. And then it sorts them by pay who? Not alpha, beta, gamma, lambda, but bank A, B, C, D. It just cares about the interbank. Once it gets to bank B, let them give it to lambda. I'm not going to worry about that. I'm just paying. For me, this order to pay is an order to pay bank B. You notice on the bottom of your checks this little tracking number. That's what that's for. It's saying which bank are we supposed to send this to? And then there's an account number, and that's just the problem of your own bank. Okay, they don't care about that. So Bank A is collecting these, and it collects them all. I'll put a little summation sign. So due to customers of Bank A, that's its own bank, okay, and due from customers of Bank A. And so these are people in Bank A who are paying people in Bank B, Bank A. No problem. There's no need for reserve flows. Okay, so the net, which we'll put here as a memo item over here, is going to be 0. Okay, but I'm just putting that there to start getting the idea. Keep track of other checks due to Bank B. Okay, so there's somebody in A who's paid somebody with an account in Bank B, and that creates an obligation of Bank A to pay Bank B. Okay, so that you calculate all of these things, you add them all up, due to B, due from B, okay, due to C, due to D, due from C, due from D. Okay, and then at the end of the day, you have a net. Now, some of these nets may be positive, some of these nets may be negative. Okay, there may be more payments coming in on one side and more payments coming in on the other. Okay, the correspondent balance piece, we're gonna get to something about that positive negative thing later on with clearinghouses, but let's just do correspondent banking first. The point is, this is a payment system, and these banks are just used to paying each other. Okay, so Bank A and Bank B, some days there's a net pay in one direction, some days there's a net pay in the other direction. There are payments going back and forth. They're used to each other. These banks are meeting at the end of the day and clearing accounts. Okay, they could clear in reserves. Okay, as we saw. So they're doing some netting already, right? Just saying, what do I owe you on net? That's good. So we're not moving reserves back and forth across the street every day. That would be a pain. We're just maybe moving the net, but we can do better than that with correspondent balances. Okay, think about Bank A and Bank B. If they do regular business with each other, they could just swap IOUs right now. Bank A could say, well, let me just put a deposit in B in my own name.
my own name, not some customer, banker's balances, okay? And so that's a liability of Bank B, deposit from A, to be clear what that is. And instead of making that deposit by transferring reserves, which would be one way, you just match it with a deposit going the other way, okay? So here's a deposit, okay, in A, and here is the deposit from B. Okay? This is a swap of IOUs. You're going to see a lot of this sort of thing in this course. This is a swap of IOUs. Bank A is saying, I owe you $1,000. Okay, Bank B is saying, no, I owe you $1,000. They both owe each other $1,000. So they've created these deposits from thin air. They're just a swap of IOUs. They've expanded their balance sheets, both of them. How can that possibly do anything? You know, there's no such thing as a free lunch. It seems like it couldn't possibly do anything, but it does, okay? Because that means that if A needs to pay B, okay, they can do it, okay, by just using their deposit in B, right? So one way to make a net payment here is just to draw this down, okay? And if we need to, you know, have, so here's the deposit of lambda, okay? So to transfer $10 from alpha to lambda, okay, it just involves crediting lambda's account here and debiting alpha's account here, okay? And you're debiting this one, okay? So you're debiting this account here, you're debiting this, so the Bank A's balance sheet shrinks in this model here, and Bank B's balance sheet stays the same, okay? Because it's just swapping an IOU from A for an IOU from lambda. So it's just moving between accounts. So one way to make, and no reserves need to travel, this is the point. No reserves need to travel. So if there's a balance that fluctuates from day to day, okay, you can just sort of keep track of it with these deposits here in this way. That's one way to make this happen. Okay. There's another way though, to swap of IOUs. Okay. There's another way. Okay. Again, we need to somehow move this. You know, this alpha's account is getting debited by 10. Lambda's account is getting credited by 10. What other way could we do it? Another way is we could increase the deposits here, increase the liabilities of Bank A to B, okay? Increase the liabilities here, okay? In this case, this balance sheet, plus 10, minus 10, doesn't move. This balance sheet expands, right? So there's two different possibilities, two different ways to alpha to pay beta, alpha to pay lambda, two different ways. One is by a shrinking of the balance sheet of the debtor bank. The other is by an expansion of the balance sheet of the creditor bank. Two different, these are just logical possibilities right now. Both of them are involving credit, okay? Which one gets picked? Okay. In the correspondent banking system, quite typically, there's a hierarchy of banks, okay? And the big, powerful city banks, you know, in the urban centers, say, you know what? I don't really have any reason to put deposits in you, little country bank. You put a deposit in me, okay? And you pay me in reserves, maybe up front, or I'll lend you the money or something, and you pay me money for this. But we will use my deposits as clearing balances. Thank you very much. Okay, and so there's a hierarchy there. Okay, that it is going to be
And that's, you can see how that's a discipline thing. It's a discipline thing for the debtor bank, right? That the bank that's in the countryside basically has to have an account with an urban bank in order to join the payment system, okay? And it has to maintain deposits there, okay? If it runs out, there's no guarantee that Bank B is going to expand its balance sheet and help it out, okay? It might, but it might charge extra for this and so forth. This is the hierarchy of money showing up in the payment system. These balances here, these bank balances, are called correspondent balances. And they make the system work much more like the ideal one big bank operating on a credit system. The expansion or contraction, okay, depends on the arrangements between the banks. The retail customer has no idea about this. It's all behind the scenes. From the retail customer's point of view, it's all the same. Okay. ဟုတ်ပါပြီဒါလေးအားလုံးလို့ Alexander တို့ကြည့်နေကြတယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီဟာလေးကမနေ့ကဖတ်တဲ့ဟာလေးပုံပြီးမျက်စိနဲ့မြင်လာအောင်ပေါ့နော် Alex ပြောတော့ method 3 ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာနဲ့ပေါ့ method တစ်ခုနဲ့နောက်ပိုင်းတစ်ခုသူက clear လုပ်တဲ့ခင်ဗျာဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ပထမတနည်းကကြတော့သူကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ bank အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီသူတို့တရားဘလောက် net ပေးရမလဲ netting method နဲ့တွားတယ်ပေါ့နော်ငါနေ့ကိုဘယ်လောက်ပေးရမလဲဒီ business တွေညနေလေကြာရော okay bank A က customer တွေသူ bank B ကိုပို့တာရှိမယ် bank B ရဲ့ customer တွေ bank A ကိုပို့တာရှိမယ်အဲ့လိုရှိတဲ့ဟာမှာသူတို့နှစ်ခုရဲ့ဒီ net ကဘယ်လောက် net ဆိုတာကွာ minus လုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်တစ်ခုကတစ်ခု minus နဲ့ positive ဖြစ်တာရှိမယ် negative ဖြစ်တာရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ net ကိုပဲသူကဒီခြေလိုက်တဲ့သဘောမျိုးအဲ့ဒါတနည်းပေါ့နော်နောက်တနည်းကကြတော့ bank A မှာ bank B ကသူ့အကောင့်လာထားမယ် bank B ကလည်း bank A ရဲ့ bank မှာသူ့ရဲ့အကောင့်လာထားမယ်အဲ့လိုထားပြီးတော့မှသူတို့ in their own name ဆိုတာသူတို့ရဲ့ name ပေါ့နော်သူတို့ bank A ရဲ့ name ကိုပြောချင်တာပေါ့နော်အဲ့လိုထားမယ်ထားပြီးတော့သူတို့ကဒီအဲ့ဒါ customer တွေကပတ်စံလွဲနေတယ်ဆိုရင် bank A ကသူ့အကောင့်တွေကနှုတ်လိုက်မယ် bank B ကလည်း bank B ကိုလွဲချင်တယ်ဆိုသူ့အကောင့်တွေကနှုတ်လိုက်တဲ့သဘောလေးပြောတာပေါ့နော်ဒါနှစ်ချက်ပေါ့နော်သုံးအချက်ကြတော့သူကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ balance sheet ကိုသူတို့က okay expand လုပ်ရဲဆိုသဘောလို့သူပြောပြထားတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူက method 2မျိုးဒီဟာတွေကတစ်မျိုးပြီးသွားပြီ2မျိုးပြီးသွားပါတော့နောက်ဒီမှာဆို2မျိုးရှိတဲ့အကြောင်းသူပြောပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူကတစ်ချက်ကဒီ bank A ကလည်းသူ့ရဲ့ bank B မှာရှိရဲဆိုပြီးသူ bank B မှာဘယ်လောက်ရတာရှိမလဲ bank B ကသူဘယ်လောက်ရတာရှိမလဲ bank B ကိုသူဘယ်လောက်ပေးကြရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးထားမယ် bank B ကလည်းသူ bank A ကိုဘယ်လောက်ရတာရှိမလဲ bank A ကိုဘယ်လောက်ပေးကြရှိမျိုးထားမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့သူကအဲ့လို customer တယောက်က bank A ကို transfer လုပ်တဲ့ခါကျရင်သူတို့ရဲ့ပေးကြရှိတဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုသူတို့ခြေလိုက်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့ဒီမှာဆိုရင်သူတို့ဒီမှာဆိုရင်ဒီလို customer ဒီက customer ကဒီကိုပေးကြရှိရဆိုရင်ဒီမှာသွားပြီးသွားနှုတ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးသူ့ balance sheet နဲ့နှုတ်လိုက်တဲ့သဘောလေးကိုပြောရတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်လို့သုံးမှတ်သက်ရှိတဲ့ဟာလေးဆိုအသေးစိတ်ပြန်ပြောပြထားတယ်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းရှင်းကြလားမသိဘူးနည်းနည်းလေးပို့နားလေလားမနေ့က reading နဲ့ဒီဟာလေးကိုပြန်နားထောင်ကြည့်တော့လေဘယ်လိုခံနားလဲဟုတ်လားအဲ့ဒါဟိုလေတစ်ဖက်က shrink ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ဖက်က expansion ဖြစ်ရအောင်မဟုတ်ဘူးအဲ့သူကဘာလို့အဲ့ဒါကိုနားမလဲ okay သူပြောချင်တာကဒီမှာဆိုရင်သူကပြောချင်တာတစ်ဖက်ကသူကဒီဘက် string ဖြစ်သွားဒီမှာ expand ဖြစ်သွားတယ်လေအဲ့ဒါဘာကိုပြောချင်လဲဆိုတော့ပေါ့နော်တစ်ချက်ကဒီမှာလေး expand သွားပြီဒီ graph လေးမြင်အောင်လို့လေသူအဓိကပြောချင်တာဒီညမှာဘာကိုပြောချင်လဲဆိုပေါ့နော် bank A ကသူကဒီညမှာသူတခါပြောတာဘသူက shrink ခံမလဲဘသူက expand လုပ်ခံမလဲဆိုတဲ့ဟာသူအဲ့မှာ hierarchy ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောရတယ်ပေါ့နော်သူကအဆင့်မြင့်တဲ့နေရာမှာနေလို့ city bank တွေ city ဆိုတာကမြို့တွေမှာရှိတဲ့ bank တွေနဲ့ဒီလိုမျိုးဒီကြီးလေးဒေသမှာရှိတဲ့ bank တွေနဲ့ခုတော့ရှင်ပြတယ်ဆိုရင်တော်တော်များက city bank က city ဆိုတာဒီမြို့ပါပေါ့နော်မြို့က bank တွေကသူတို့ရဲ့ဒီတောက bank တွေရဲ့ဒီမှာဆို research လို့လည်းပြောလို့ရတယ်နော်သူကဘသူတွေကကြုတ်သွားတယ်ဘသူကချန်လာတယ်ဒီသူတို့ကကိုကဒီ system မှာ hierarchy မှာမြင့်နေတယ်ကိုယ့်ရဲ့ expansion ကိုချဲ့လို့ရလို့ပေါ့နော် expand လုပ်လို့ရလေပြောချင်တာပေါ့နော်ဒီမှာမောင်လေး question ပြောကြည့်ပါလဲပြန်ပြောကြည့်အောင်ဘယ်ဟာလေးကိုအဓိကသိချင်တာကိုချုပ်သွားတယ်ဟုတ်သူကတစ်ဖက်က shrink ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ဖက်ကဘာမှမဖြစ်ဘူးလို့ပြောရတယ်ဖြစ်တယ်လေသူတစ်ဖက်က shrink ဖြစ်တယ်စဖြစ်တယ်လေဒီဘက်က expand ဖြစ်သွားတယ်ဒီဘက်က shrink ဖြစ်မယ်လေဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အဲ့လိုဆိုအဲ့လိုမဖြစ်လို့မရဘူးအဲ့ဆိုတော့ကွာသူတို့ကဒီကတယောက်နဲ့ balance ဆိုသူတို့ကဘယ်သူက expand လုပ်မလဲဆိုတော့ question ဒါ different question ပေါ့နော်တယောက်က expand လုပ်မယ်ဆိုနောက်တစ်ယောက်က shrink ဖြစ်သွားမယ်ဆိုတဲ့သဘောဆိုပြောနေတယ်လို့ bank A ကတော့ shrink ဖြစ်သွားမယ်ဆိုရင် bank B က expand လုပ်လိုက်မယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ expand တော့ဘယ်ကနေ expand လုပ်လိုက်လဲဆိုတဲ့သဘောပြောနေတာ expand အဲ့တော့ think air ပေါ့နော်သူတို့ဒီမှာအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူတို့ critical expand လုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပြောချင်တာဒီမှာလည်းသူစလုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးဒါပေမဲ့သူက
bank ပြီးမှသူရကြရှိသူကပါ IOE တွေ swap လုပ်လိုက်တဲ့သဘောလို့သူပြောချင်တာပေါ့ဒီညမှာနည်းနည်း complex နဲ့ခဏထားလိုက်အဲ့ဒါနောက် lesson ပြန်လာတဲ့အခါကျရင်ပြန်ပြီးပို့ပြီးနားလည်အောင်လုပ်ကြမယ်ဒီပထမ1နဲ့2ကိုနည်းနည်းရှင်းလာကြလားမောင်လေးဟိုရင်ရှင်းလာကြပထမတစ်ခုနဲ့တစ်ခုနဲ့ပထမတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဟုတ်ရှင်းနေပထမတစ်ခုနဲ့ဟုတ်ပါရှင်းမခင်တာရောညီမရှင်းလာလားအဲ့ဒါလေးမနေ့က reading နဲ့ဒီဟာလေးနဲ့လေဟုတ်ရှင်းတယ်မဟုတ်မောင်လေးထွန်းနေရောဟုတ်မsorry ပါ okay အဲ့ဒါနောက်တစ်ခုသွားမယ်နော်မီယောအဆင်ပြေလားပြေပါ okay ပြန်ပေးလိုက်တယ် speaker တွေကိုစဖြစ်နေ okay ဒီဟာကြတော့အဲ့ဆိုမနေ့ကရလိုက်တဲ့ correspondent banking ဒီမှာဆိုရင်သူတို့ correspondent banking clearing house မပါသေးဘူးเนาะဒီဒီလိုမျိုးသူတို့မှတ်တဲ့သုံးသွားတာဒါဘန်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုသူတို့ clearing လုပ်နေတာပဲ correspondent house လုံးမပါသေးဘူးเนาะဒီထီက okay ဒီမှာစပြီး clearing house မှာ correspondent banking ပါမယ်ပေါ့เนาะဒီက clearing house ပါလာမှာပေါ့ဒီမှာဆိုရင် okay bilateral way and bilateral way and a lot of it was before there was a central bank typically there would be I'll draw a little picture here there'd be like these urban banks money center banks and they would have correspondent relations with banks in the countryside. Okay, so the banks in the countryside would hold deposits at some big bank in Cleveland or Chicago. There were these money center banks like that. So I'm showing 3 cities in my world, and each of these cities has 5 banks in the hinterlands around them. And so certainly, if you're paying any of these other banks, you're here and you're paying any of these other banks, you're just moving deposits in the center bank around. Okay, there's nothing else that's happening. Things get a little more complicated when you're talking about payments that go between cities. Okay, then there has to be a payment that is between these center banks. Okay, so up one layer in the hierarchy. Okay, there has to be a payment. If you're here, if alpha is here, okay, and lambda is here, okay, there has to be payment not only with their own bank, but the money center bank, and their own bank here. Okay, and there are bankers' balances can sort all this out. So there can be correspondent. You could have bilateral correspondent relations between the money center banks as well. In practice, that's not so much how it happened. It was more hierarchical than that, not bilateral. But there are some banks in New York, okay, which all of these money centers all have accounts at in New York. So it's not like this. It's more like this. So that if alpha is paying lambda, okay, what that involves is movement of some account of their money center bank with their money center bank in some third bank that's in New York somewhere. And this is even simplified. There were regional layers and things like that, but it was a hierarchical system. So getting used to understanding the payment system in some detail really helps to build the notion of hierarchy, of netting, that you net out as much as you can so that the reserves don't have to flow, and then you create credit systems so the reserves don't have to flow, and you create bilateral credit system locally, and then bilateral credit, higher up, and so it's a whole structure that is balancing the elasticity and discipline all the way from the most little bank in the middle of nowhere, okay, to JP Morgan in New York City. And I mentioned JP Morgan in particular, okay, because in New York City, there are all of these banks which have deposits from banks in other places. We saw that in that set of numbers that in the Alan Young reading, okay, the deposits from the middle level banks in the money center banks. And then there's the problem of the clearing of the New York banks with each other. Okay, and that's where the clearinghouse comes in. The clearing of the biggest banks in the country with each other.
ဟုတ်ပြီဒီမှာလေးဆိုရင်သူဘာကိုပြောွားလဲဆိုတော့ဗောနော်ဒီမှာဆိုရင်တယောက်နဲ့တယောက်ခုန City Bank ခုနမောင်လေးဝီလန်မေးဆိုတော့ဗောနော် City Bank တွေကသူတို့ကဘယ်ဟာဘယ်လိုလုပ်လဲပါလဲဆိုရင် City Bank တွေကသူတို့ deposit တွေတော်တော်များဘယ်မှာရှိတယ်ဆိုတော့ဒီ City ဖြစ်မဖြစ်ပါသူတို့ဒါကသူတို့ရဲ့ network လေးဆိုတော့ဒီ country side ပေါ့နော် country side ဆိုတာဒီတရက်ဒေသမှာရှိတဲ့ဘဏ်လေးတွေနဲ့ဒီမြို့မှာရှိတဲ့ဘဏ်လေးတွေကိုနော်ပုံမှန်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဘယ်လိုမျိုးလေးဖြစ်နေလဲဆိုပုံမှန်ဆိုဖြစ်ရမှာဒီလို bilateral ဆိုတော့ကွာတယောက်စီတယောက် liability တယောက်မှာအဲ့လိုမျိုး access တယောက်အဲ့လိုမျိုးလေးရှိတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်တယောက်မှာလည်းတယောက်ပေးစရာရှိတယ်နှစ်ယောက်နှစ်ဦးနဲ့ဘိုင်ဆိုတော့နှစ်ညို့ကိုပြောတာပေါ့နော်တယောက်နဲ့တယောက်နှစ်ယောက်လုပ်တဲ့ relation bilateral ခေါ်တယ်ပေါ့နော် multilateral ဆိုရင်ဒါအလုံးကနှစ်ယောက်တည်းပို့တာကိုပြောချင်တာပေါ့နော်ဒီမှာဆို bilateral လို့သူပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုးလေးလုပ်တယ်ဆိုသဘောသူပြောထားတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီပုံလေးရဆိုမယ်ဆိုသူတို့တွေဒီ country ban တွေမှာလည်းသူတို့ country ban ချင်းလုပ်တဲ့ network ရှိသလို clearing လုပ်တဲ့ network ရှိသလိုဒီမှာဆို country ban လေးပေါ့အဲ့လိုမျိုးပဲဒီသူတို့ country ban တွေကလည်းဒီသူတို့ရဲ့ဒီ reserve တွေသူတို့ကဒီ city ban တွေမှာသွားပြီးသိမ်းပါရောလားအဲ့လေဒါ central bank မရှိသေးတဲ့အချိန်ပေါ့နော်80 century လောက်ကပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာဆိုသူတို့ major bank တွေကလည်းသူတို့ clearing လုပ်တယ်ဒီ small bank တွေကလည်းသူတို့ clearing လုပ်တယ်အဲ့ဒါအပြင်ပေါ့နော်တကယ်လို့သူတို့ဒီကနေဒီကိုပြောင်းနေတယ်ဆိုရင်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးသူတို့ network တွေမှာမဟုတ်ဘူးသူတို့ဒီ city bank ရတဲ့အဲ့လိုမျိုးသွားတဲ့ပုံစံမျိုးသူဆွဲပြရတယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာဆို hierarchy ဆွဲဆိုတာကွာအဆင့်အလိုက်ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးလည်းမျက်စိလည်းမြင်လာတယ်ဒီနေ့ဒီခုတော့ဒီ city bank တွေကသူက higher level မှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီ country bank တွေတဲ့ဆိုင်အဲ့ဒါမျိုးလေးကိုလည်းသူကဒီ hierarchy system ရဲ့အရေးပါပုံသူပြောရတယ်ပေါ့နော်ဒီ discipline တို့ electricity နဲ့ဘယ်သူက expand လုပ်ပါငွေရှိတယ်ဘယ်သူကတော့ discipline နဲ့ထိနေတယ်အဲ့ဒါမျိုးလေးသူပြောရတဲ့သဘောလေးပေါ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီး question မေးစရာရှိတာ Alex ကိုနည်းနည်းရှင်းလားမရှိပါဘူး အဲ့ဒါဆိုတော့ဒီ clearing house အကြောင်းသွားကြမယ်နော် clearing house ကဘယ်လိုအရေးပါတယ်ဆိုတော့ကြည့်အောင်သူကဒါ country bank တွေနဲ့ city bank တွေကြောက်သူဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာလေးနော် In a clearinghouse, the way clearinghouses work, the New York City, what was it called? New York City Clearinghouse Association. New York Clearinghouse Association, NYCA. Has assets and liabilities. Everyone in my world always has assets and liabilities. It's set up, there are members. All the big New York banks are members of the New York Clearinghouse Association. And it's a mutual organization. There's a first among equals, and that's JP Morgan, okay? We'll get to that, okay? But he set this thing up, okay? And the other New York banks are all members of this. And when they establish this in the discipline way, okay, which is to say everyone deposits gold or some other or currency or some other reserve, okay, so there's reserves there, and then the clearinghouse issues clearinghouse certificates. To the credit of Bank A, Bank B, whatever. Okay, so these are actual physical notes that are representing the deposit of the bank in the clearinghouse, the deposit of these reserves. So they sort of stand for the gold. They stand for the currency. So you can see this is a money system, right? A discipline system right here. But during the day, it is not. Okay, during the day, all these people agree, all of these big banks agree, we are going to treat every due from or due to other members of the clearinghouse as something that's due from or due to the clearinghouse itself. Okay, that sounds sort of complicated. What I mean is this. All I have to worry about if I'm a member of this clearinghouse, if A, B, C, and D are all members of the clearinghouse, okay, I treat all of these things that I have to pay to other banks as something I have to pay to the clearinghouse, and all of the things that I'm being paid from other banks as something that the clearinghouse has to pay to me. So in other words, you're summing all this stuff up, you're summing it all up, and there's a net to the clearinghouse. Or from the clearinghouse, whichever it is, you know, whether the left-hand side is greater than the right-hand side. Okay? And so already there's more netting.
you know, because it might be that you have a positive and a negative. I mentioned this when I was putting this up. Positive, negative, positive, okay? So the sum is going to be less than if you did it bilaterally with each bank. That's the point. It's less than if you did it bilaterally. So during the day, there's accumulated nets to the clearinghouse. Net due from A, net due to B. Okay, these things are accumulated during the day, and physically, this is what's so wonderful about the Dunbar reading. Physically, what this means is these are actual checks. These are actual orders of payment, okay? And at the end of the day, the banks sort of add them all up, and then they go and they have a little meeting at the clearinghouse, and they say, okay, I'm actually a net, you know, I'm a net positive person today, okay? You know, yesterday I was a net negative person, and you're a net negative person. So what I would like you to do now is to give me a clearinghouse certificate, okay, for that. So let's just exchange little green pieces of paper, these liabilities of the clearinghouse. I mean, they could just be deposit accounts or something, but let's just exchange these things and call it a day and go home and then come back the next day at the clearing. Okay. So the point is that there's a credit expansion during the day that creates elasticity, and then there's a settlement at the end of the day. Elasticity, discipline. Credit expansion and settlement. Elasticity and discipline at the very highest level of the system. These highest level of the system people know that they have access to this, and the people lower down don't. So they're able to sell this elasticity in a way, to allow the people who have deposits with them to have elasticity in the system because they have elasticity in the system, and so forth all the way down. So that it spreads. The whole system is elastic. The whole system is able to operate as a credit system because the clearinghouse operates as a credit system during the day. Anyway, sometimes there's 3-day settlement too. This is why this issue of how long the float is out there is kind of important, okay? Because it doesn't necessarily settle every day. I was just making that as a hypothetical. So there's credit expansion and then clearing. Okay, so AO's here. Suppose, but it's a money system. Okay, so suppose A doesn't have any clearinghouse certificates. Okay, they've been running deficits for a couple of days, and they've run all the way down. They don't have any more clearinghouse certificates. Now what? Okay, now what is it becomes bilateral. Okay, A needs to borrow a clearinghouse certificate from somebody. Okay, and that would be J.P. Morgan, who runs the clearinghouse. Okay, for example. Okay, so there's a hierarchy there as well. That if you can't meet your clearing at the end, then you borrow from some member, and that is one final net due, okay? And so that helps to clear. And you know who is positive member. You know, you see this. So you know that you can easily borrow from B because they have extra money coming in from them. So you could, in fact, borrow from B if they're willing to lend to you. And so it can be arranged between the bankers as an IOU. So that's one way to clear at the end of the day if you don't have any money. Bankers' money. But suppose no one will lend you money because they think actually you're insolvent. Okay? You're not just illiquid, you're insolvent. Okay? In that case, all of these payments are mutual obligations of all the members of the clearinghouse. That's how it's set up. It's a mutual system. So that this gold here, okay, goes to satisfy all the people who are owed money by the clearinghouse pro rata. Okay, and so there will be losses, but they will be spread among all of the members with this person taken out. Okay, and then they're gone. You know, they're vanished. They no longer exist. They're not a part of this clearing system anymore. It doesn't happen very often, but so there's another principle there that is important for banking, is used many times, which is that the credit of the aggregate of a group of banks that jointly and severally insure something is better than the credit of any individual bank. Okay. Oh, they're not chips. Okay, sorry.
not advantage. Okay, the entire seats of it are to make good and negative clear among them. If it cannot pay, then all the member paying the proportion to the capacity open avoid this clear half bonus come. Then given the wider power to all individual plan and the clear half current that the all member are a some computer or the not an advantage of Kali or tenable no submit. No, yeah, correct. Okay, this is a central rule about clearinghouse or member bank guarantee or payment. Okay, B. There's another benefit being member of this is also advantage. The C is also common practice and a member of the clearinghouse. This is not okay. That this clearinghouse credit is better than the credit of any of the bilateral people there. It's backed by everyone. So this net from A, okay, so there's the first thing that could be done is pay in clearinghouse certificates, okay, or borrow from another member, okay, maybe from B since they're a positive member, okay, or default, be banished to the outer ring of hell. Okay, hobby. The Halia Guagua clearing house ma the below low is down to Pioba High one, clearing house by below Pola, let's wear down to Pura one to association or at the time. Bandoling Akune bound high upon them, you want to city Banicura bound high Harley to Pura one, not clearing house, pick up each other. Italy, the one clear meaning Harley. Okay, how about the other minutes? Adiga building abo no di gelo ko di clearing house association ma partner so yin ko ma go reserve ko la ရှိရတယ်ဗောနော်ကိုကိုကိုမှာ share research တွေကိုလာထည့်ဗောနော်ဒါက discipline system ဖြစ်တယ်လို့သူပြောထားတယ်ဒီမှာ discipline ပြောရတော့ကွာသူတို့ research ကိုသူကလာပြီးတော့ဒီမှာသူတို့ assessment လာထည့်အဲ့လိုမှသူတို့ဒီ certificate ကိုဒီ clearing house ကထုတ်ပေးပုံစံမျိုးလေးဗောနော်ပြီးတော့ခုနက netting သဘောအတိုင်းပဲသူတို့တွေကဒီသူတို့တယောက်တယောက်ပေးကြရှိတဲ့ဟာကိုသူတို့ကဒီ clearing house ရဲ့ certificate နဲ့သူတို့ပေးကြတယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုသူပြောရတယ်ဗောနော်အဲ့မဲ့သူ scenario 3ခုသူပြောပြတစ်ခုသူပြောပြရတယ်ဗောနော်တကယ်လို့များဒါကို့မှာလုံးဝကိုကလုံးဝ negative person ပြီးကိုယ့်ရဲ့ဒီ clearing house certificate ရလုံးဝ0ဖြစ်တဲ့ခါကျရင်ကိုဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲဗောနော်တစ်ချက်ကကွာ okay ဒီဟာကိုသူကတစ်ချက်သူများစီကကိုငါလို့ရမယ်ဗောနော်တကယ်လို့ကိုကသူများစီကငါလို့မဟုတ်ကိုဘယ်သူမှသူများစီကငါချင်းငါလို့မရအောင်ဆိုရင်မကိုကဒီသူတို့ရဲ့အကျွေးတွေကိုသူတို့ကချားလူတွေကတောင်းခံပြီးသူ့လုံးဝမောင်းထုတ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒီငါတို့ association နဲ့ချားလို့မရအောင်နေ့ရဲ့တောင်းလို့တရားနေမကြည့်ပြင်းတဲ့ dress ပုံစံမျိုးသူပြောတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီဟာကပြောချင်တာဆိုတာ city band တွေမှာရှိတယ်သူတို့ band တွေစုပြီးတော့ပေါင်းတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့ကဒီ hierarchy နဲ့ကြည့်မှဆိုတော့သူတို့က highest စဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ country band တွေကကြတော့သူတို့က city band တွေမှာလာထားရဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ city band တွေကဒီသူတို့ကဒါ second layer မှာရှိရပေါ့နော် country band တွေက third layer လို့ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော် clearing house ကဒီနေ့မှာဆိုရင်သူက central band အနေနဲ့သူကလှုပ်ဆောင်ပေးတဲ့သဘောလေးရှိနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုး hierarchy အနေနဲ့မြင်မှဆိုရင်အခု system နဲ့ဟိုအရင်တော့ system နဲ့ပြန်ပြီးတော့ရှင်းကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျရင်အဲ့လိုမျိုးလေးမြင်လာမယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကဒီမှာဆိုသူ discipline နဲ့ elasticity လည်းအကြောင်းနဲ့သူပြောထားတယ်ပေါ့နော်သူကဆိုရင်ဒီမှာပြောသေးတယ်ဆိုတော့ during the day ပေါ့နော်ဒါနေ့မှာဆိုသူတက်တယ်မရှင်းသေးဘူးကွာမရှင်းသေးဘူးဆိုတော့တက်တယ် floating point တွေဖြစ်နေပေါ့နော်သူကလည်းသူမှာငါနဲ့ဒီလောက်ပေးကြရှိရဲအဲ့လိုစီးရင်းတွေပဲလုပ်လာဖြစ်တဲ့အတွက် during နေ့သူတို့ operation လုပ်နေတယ်ဒီ business hour မှာဆိုသူတို့တက်တယ်အဲ့လောက်လည်းမစစ်ကြဘူးကွာမစစ်ကြဘူးဆိုသူတို့ကလိုသူတို့ expand လုပ်လို့ရတယ်ကွာတက်တယ် clear သူတို့ ban နဲ့သူတို့ clear လုပ်လို့ပဲညနေကြတော့မှသာလည်းသူတို့ display system introduce လုပ်တဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ညနေကျမှသူတို့ netting လုပ်ပြီးတော့ငါ ban ပေးကိုဘယ်လောက်ပေးရမလဲ ban ပေးကိုဘယ်လောက်ပေးရ ban ပေးကိုဘယ်လောက်ပေးရမလဲ okay ငါနဲ့ပေးတဲ့ခါကျရင်ငါ clearing certificate နဲ့ပဲငါပေးလိုက်ပြီဆိုသဘောလေးသူပြောပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒီညမှာ discipline နဲ့ဒီ elasticity ဆိုတဲ့အကြောင်းလည်းသူလည်း introduce ပေးထားတယ်ဒါလို့နည်းနည်းလေးရှင်းလာတာဒါမှအရင် complex ဖြစ်နေလဲခဏထားတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးတဖြည်းဖြည်းနဲ့ရှင်းလာအောင်လုပ်ကြမှာပေါ့နော်ပြောချင်တဲ့နည်းနည်း idea လေးရပါလားပြောကြည့်ပါအောင်တယောက်လောက်အဲ့တော့ပြောအဲ့တော့ city band တွေကအဲ့ clearing house မှာ deposit ထားမှအဲ့ဥစ္စာ certificate ရမှာဟုတ်တယ်သူက gold reserve တွေကိုသူလာထား reserve လို့သူပြောတာဒါခုနကဒီ gold တို့တခြား currency တို့တခြားအားလုံးသူက certificate လို့ခြင်းသူကဒီဟာသူ့ရဲ့ access တွေတစ်ခုဒီမှာလာထားပြီးတော့မှသူ clearing house က certificate ထုတ်ပေးတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်အဲ့ပုံစံမျိုးလေးသူ liability အနေနဲ့ပေါ့နော် clearing house ကသူ့ရဲ့ access အနေနဲ့သူကဒီတခြား country band တွေ country band မှာဆို country band မှာ urban ပေါ့နော် urban ဆိုတာသူက city data လို့သူက urban လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော် rural ဆိုတာဒါလုံးဝ country site ရှိရတဲ့လူတွေသူကအဲ့လိုခေါ်တယ်ပေါ့နော်စကားလုံးအနေနဲ့ဆိုရင်
city bank လို့တွေကတကယ်လို့ဒါတို့ရဲ့အဆိုဒီ clearing house မှာတို့က associate လာလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်တို့တွေကတို့ဒီမှာရှိရ goal result ကိုတို့ကဒီ clearing house မှာလာပြီးလာပေးရမယ်အရင်ဆုံးအဲ့လိုပေးမှဒါရင်တို့ certificate ထုတ်ပေးမှာပေါ့နော်အခုလို့ဆိုဒီ association ကိုတို့နောက်တစ်ခုဒီမှာလေးသူပြောတာမမိလားမသိဘူး chip လို့ခေါ်တယ်ဆိုပြီးတော့လေlet's ပြဒီမှာသူပြောတာဒီမှာ chip လို့ခေါ်အခုဆိုအရင်တော့ကတော့ပေါ့အရင်တော့ကဒီက clearing house ဒီ New York clearing house association လို့ခေါ်တယ်အခုနောက်ကြတယ်လို့ chip လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ chip ဆိုတာအမှန်မှန်တော့ဒီ clearing house system အခုရှိတယ်သိလားအခုလက်ရှိတာအခု current system မှာ US မှာရှိတယ် chip ဆိုတဲ့ဟာလေ sorry ဒီ chip ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်နောက် chip ဆိုတာရှိတယ်chip ဆိုတာကအမှန်ဆိုတာက Clearinghouse payment interbank payment system ဒါအခုလောလောဆယ်ဘယ်မှာရှိနေလဲဆိုတာဒါ US ပေါ့နော်ဒါခုနအရင်တော့ဆိုအဲ့လိုခေါ်တယ်ပေါ့နော်အခုကြာဒီလိုမျိုးခေါ်တယ်ပေါ့နော် The Clearinghouse interbank payment system တယောက်နဲ့ clearing လုပ်တဲ့ payment system တဲ့ primarily in clearinghouse in US for larger bank transactions bank ဒီတယောက်နဲ့လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်သူ့ trading volume တွေကဒီလောက်အောင်ရှိတယ်ပေါ့နော်တယောက်အဲ့လားဒီ1.5 trillion dollar အောင်လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်ချစ်က fat wire ဆိုတာဒီခုနဆိုရင်အရင်တော့ဆိုရင်ဒီ central bank ဆိုတာမရှိသေးဘူးကွာဒီ fat လက်တိဆောက်တဲ့ခါကျရင်သူက chip system ဆိုတော့ဒီဟာကလုံးဝအဲ့လိုမျိုးသုံးချတယ်ဆိုတဲ့ဘောသူပြောပြနေတာပေါ့နော်ဒီ chip က Federal Reserve ကသုံးနေစေပုံစံမျိုးအခုလောလောဆယ်ပေါ့နော်ဒါအရင်တော့ဆိုရင်သူတို့ကိုကြတော့ဘာခေါ်လဲဆိုတော့ဒီ New York ပါဆိုတာပဲ New York NYCA New York Clearing House Association အခုကြာသူဒီ chip လို့ခေါ်ရတဲ့အကြောင်းကိုသူပြောပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဒီဟာမျိုးဟာလေးပေါ့နော်ဒီဟာမျိုးဆိုရင်ဒီမျိုး transaction လုပ်တဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းရယ် slow ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကသူ့လိုစဲလုပ်တဲ့ဟာလေးကိုသူပြောပြချင်တဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုတက်ကနည်းနည်းသူပြောစကားလုံးလေးကိုမြင်တော့ဒီဟာလေးကိုပြောချင်တာဒီမှာဆိုတော့ကိုက clearing house member NYCA member ဆိုရင်တဲ့ all member bank guarantee of မပြောချင်တာကွာတကယ်လို့ဒါကိုကဒီ member association မှာပါဖြစ်တဲ့အတွက်ကွာတကယ်လို့တရားရောက်တာပြန်မပေးနိုင်ရင်လေသူ့ရဲ့ liability ကဒီ clearing house ကိုယ်တိုင်က liability လုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် clearing house ကသူ့ပေးပေးမယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုး clearing house certificate ကိုသူပေးလို့ပုံစံမျိုးပေါ့တကယ်လို့တရားရောက်က bank insolvent ဖြစ်သွားပြီဆိုပါဆိုရင် insolvent ဆိုတာဒီမှာသူကပေးနိုင်ဆိုတာမရှိရတဲ့ဟာမျိုးပါဖြစ်လာဘူးဆိုရင်တော့သူ့အဲ့ဒီ member ကိုသူက kick out လုပ်ပြီးတော့အားလုံးကသူ့ရဲ့ responsibility ခံရတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး share ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးပြောနေတာ if A cannot pay then all the member pay in proportion to their capital subscription သူတို့ပေးနိုင်တဲ့လောက်ပေးတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော် since all bank trying to avoid this ဒီဟာပြောနေတာသူတို့အဲ့လိုမဖြစ်အောင်လုပ်တယ်ကွာတကယ်လို့လိုအဲ့လိုက်လဲသူတို့အဲ့လိုမျိုးလုပ်ကြရတဲ့သဘောပေါ့နော်အဲ့ဒီအခုအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့လူကိုအောက်လုပ်ပြီးတော့သူတို့ကိုယ်တိုင်ဒီလိုဖြည့်ရှင်းလိုက်ကြသူတို့အချင်းချင်းဖြည့်ရှင်းလိုက်တဲ့သဘောလေးပြောချင်တာပေါ့နော်ပြောချင်တာငွေရင်း10ယောက်ရှိရဆိုရင်ကွာတယောက်ကကိုယ်စမပေးနိုင်ဘူး okay ထားလိုက်တော့ငါနေငါတို့အားလုံးပေါ့မတရားနည်းနည်းစီပေးကြမယ်ငါသူကြောက်တော့ငါတို့ငွေရင်း10ယောက်ထုတ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးပြောချင်တာနည်းနည်းမြင်လာတာမခင်တနာကိုအဆင်ပြေလားညီမဟုတ်ဆင်ပြေအမဟိုကလေ bilateral ဆိုတာဘာပြောအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်မရှိဘူး bilateral let's define လုပ်ပြီးမယ်နော် bilateralစလုံးမလို့ပြောပြပါလဲဆိုby language အော်နော်တွေ့ပြီ bilateral ဆိုတာတော့နှစ်ယောက်ပေါ့နော်ပြောချင်တာကြည့် having relationship to two side affect both side ပြောချင်တာက involving two party ပေါ့နော်သူပြောချင်တာ bi ဆိုတာသိတယ်မလား binary တို့ bi လို့ဆိုတဲ့ဘောကနှစ်ယောက်ပါတယ်ပေါ့နော် ban 1နဲ့ ban 2ကိုပြောချင်တာ bilateral ဖြစ်တယ်ဆိုတာကွာသူ့စီမှာလည်းကိုရစရာရှိတယ်ကိုစီကလည်းသူရစရာရှိတယ်ကိုလည်းသူပြန်ပေးနိုင်တယ်သူ့မှာလည်းကိုပြန်ပို့နိုင်တယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောချင်တာတရားနဲ့ agreement ယူထားတယ်ပေါ့နော်နှစ်ယောက်ကငါးစီကတစ်ခုဆိုရင်တော့ငါနေ့တစ်ခုတောင်အာမခံထားတယ်ငါ့ကိုငါနေ့ကိုပြန်ပေးရတစ်ခုနဲ့အာမခံတယ်တဲ့နှစ်ယောက်ပါတီဖြစ်နေတဲ့ဟာမျိုးပြောချင်တာနော်တရားနဲ့ relationship ကိုပြောချင်တာအခုနောက်တစ်ခု bilateral နောက်တစ်ခုရှိတယ် liability လားဘယ်လို bilateral ပေါ့အရင်စတယ် bilateral နဲ့တုံးတဲ့ဟာပါလဲ liability မှာတစ်ခုဆိုပါလေ bilateral ပါဆိုလားပဲတစ်ခုရှိရော bilateral ဆိုတော့အမှန်ဆိုဒီ bilateral ဆိုတော့နှစ်ယောက်ကိုပြောချင်တာ two party ကိုပြောချင်တာကွာဒီမျိုးဟာမျိုးကွာအခု example နဲ့ပြောမှဆိုမြန်မာနဲ့ဂျပန်နဲ့နှစ်ဦးသဘောတူမှုအဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောချင်တာ bilateral agreement between Japan and Myanmar အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နှစ်ဦးသဘောတူပေါ့နော်ဒါ bilateral ကိုပြောတာတကယ်လို့ bilateral မဟုတ်ပဲဆိုရင်နှစ်ဦးသဘောတူပုံစံမျိုးပေါ့နော်တကယ်လို့ multilateral ဆိုတာရှိတယ်ကွာmulti lateral ဘယ်လိုပေါင်းလဲ lateral ဘယ်လိုပေါင်းလဲokay multilateral ဆိုတာလည်းရှိတယ်နော်အဲ့ဒါအကြဘာကိုပြောချင်လဲပေါ့နော်သူက agreed upon participate ခုနက bilateral က2ပဲပြောတာနော်ဒီမှာဆိုရင် 3 or more party အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာ especially between different government negotiation multilateral ဆိုတာ government အများကြီးပုံစံမျိုး buy ဆိုတာ government နှစ်ခုပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပြော government လည်းမဟုတ်ပါဘူး institution ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ် bank ချင်းပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာနည်းနည်းရှင်းလားညီမခင်တလားဟုတ်ရှင်းပါ့မအဲ့လိုရော question လေးမေးကြရှိလားဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေမောင်လေးထွတ်မြောက်မောင်လေးအဆင်ပြေလားโอ
ဟုတ်ပြီမောင်လေးထုံးမြခုနအတန်တက်တာတက်နေဆိုမင်းရောအဆင်ပြေလားမင်းရောโอเคပါကိုကြီးတို့ပြရတယ်ဒိုင်းပြောက်သွားပြီပြတ်သွားအော်ပြမြန်မာနဲ့နိုင်မကောင်းဟုတ်ပါပြီကိုရမောင်လေးဝင်ရအဆင်ပြေလားအဆင်ပြေနောက်တစ်ခုတော့ကြအောင်နော်အဲ့ဒါဆိုနော်ဟုတ်ပြီပါလေဟုတ်ကဲ့ပါဒါလေးပြီးပါဆိုတော့ဒီဟာလေးပြီးသွားရင်နော်အဲ့ဒါဆိုခုနကပါပြီးသွားဒီဟာလားပြီးသွားရင်နော်အဲ့ဒါဆိုဒီဟာလေးသွားအောင်ဒီဟာအဲ့ဒါဆိုဒီနေ့ရဲ့နောက်ဆုံး section ပေါ့နော်ဒီဟာလေးပြီးအောင်သွားပြီးအောင်လုပ်မယ်โอเคအားလေပါလေတော့အမှန်တရားလေဘာဖြစ်လဲမောင်လေးဘာဖြစ်လဲနေစရာရှိလားမောင်လေးဘာမှမကြားလိုက်နောက်မှပဲလည်းပြန်မေးရမယ်နောက်မှပြန်မေးတေချာလေးပြန်မေးရမယ်အခုလောဆယ်လည်းဇာလေးမောင်လေးခဏမြုပ်လိုက်မယ်နော်မောင်လေးကဲပါโอเคစရမယ်နော်အဲ့ဒါဆို all of these banks are having to make payments to their correspondents, okay, or abroad or something. They all need to make payments in gold. They all would like to withdraw their account at the clearinghouse. They're all under stress. They may transfer these clearinghouse certificates to their members, but then they could run out of clearinghouse certificates and they still can't make payments. So this is a problem, even for the biggest banks in times of financial stress. Because remember those numbers we saw. All of these banks in the hinterlands are holding their reserves in the New York City banks, and the New York City banks do not have enough gold to cover this. Okay? So in times of stress, they're in trouble. The clearinghouse, in times of stress, creates money. Ooh. And it creates money by not this bilateral borrowing from members, okay, but by joint borrowing and lending in this way. Okay, so in a real crisis, so here's or borrow from the central clearinghouse. Borrow from the clearinghouse itself. And how would that work? Loan to A, and I'm going to put 6% interest there. And what does the clearinghouse do? How does it make this loan? It makes this loan by printing up another little piece of paper, okay, which is a clearinghouse loan certificate. Bearing interest of 6%, okay, which is guaranteed by the clearinghouse, not by A. So this is a liability of the clearinghouse. The clearinghouse will try to get all kinds of collateral from A to make sure that they repay. They're going to say, well, I know you don't have any gold, but surely you have a firstborn child, you know, or something else that you can pledge here that you really are going to want to repay this loan, because otherwise I get to keep this. So they might have some securities of some kind, government securities, something like that. So there'll be some security behind this loan to A. Look at what's happening here. We've created money. Okay, we've expanded the balance sheet on both sides. At the very center of the system, the very top of the system, not center of the system, the very hierarchical apex of the system, we've created more of the best money in the system. Okay, a debt on the New York City clearinghouse, okay, which you can transfer to other banks that are looking to be paid. And these clearinghouse loan certificates begin to circulate among banks as if they were gold, right? The clearinghouse certificates are gold, you know, they represent gold. Right? There's gold in the clearinghouse for each one of these. There is not gold in the clearinghouse for each one of these. These are clearinghouse loan certificates, and it will say on them, clearinghouse loan certificate, okay? But it looks an awful lot like this, okay? And it is treated exactly the same. It's treated by the banks as if because it's really both of these are liabilities of the central bank, here I'm already slipping, of the clearinghouse. There is no central bank, the clearinghouse. So this is during times of crisis,
This is an expansion of the money supply. This is a kind of lender of last resort operation that's going on here that is managed by this clearinghouse. This is what we had in the United States before we had central banking, and we still have it. The New York City Clearinghouse still exists. It still does separate clearing with its members. Okay, the members and a lot of the clearing of the Eurodollar market abroad, okay, happens in this setting. It still exists, this clearinghouse, but we also have a central bank. There was a hand up there. Well, this is a mutual thing. So it is agreed. There's a committee that will be meeting to make this decision. Okay, and 6% at 1907 is a very high number. So this is like the budget roll, lend freely at a high rate against good security. Okay, so this is meant to be a rate that is pretty high, so that the bank that's borrowing at that rate has an incentive to pay that back. They don't really want to. They actually had problems. Now that you mention this, there were problems because it was such a high rate. People who got clearinghouse loan certificates kind of like to hold on to them often. It was like a nice yielding asset. It's the safest asset in the system. It's a liability of the clearinghouse, and it pays 6%. What could be wrong with that? And so sometimes when the crisis was over, they had a hard time getting these things back. They didn't want to be repaid. Okay, and even though repaid, it was hard for the clearinghouse to get this back. They managed. They're powerful, so they managed to do this. But it's meant to be a high rate. Okay. And it's meant to be good collateral, good security. That bankers all know. The bankers know each other. They know what they would view as good collateral themselves, and they're not going to take garbage. They're not going to take garbage. In that sense, it's not the same as as the Fed, okay, which can decide. You don't have anything better than that. All right. I'll let it pass. Okay. Typically, if you didn't have acceptable collateral for the clearinghouse, what you had to do was find somebody who would lend you some acceptable collateral, and then you would borrow from the clearinghouse. So there's a bilateral feature to it, and then there's a mutual feature to it. This is all sort of arcane, okay? A picture of the network character of this, the hierarchical character of the network, the credit character of what's going on here, the discipline character, the ability of the people at the top to make decisions just because we know each other and trust each other that have large consequences for the system as a whole, positive or negative. Young mentions in his beautiful chapters that in times of crisis, they would refuse to pay. These New York banks would actually refuse to pay deposits of banks in the hinterland. They wouldn't send them reserves. Or they would send them, offer a clearinghouse loan certificate and just say, take it or leave it. We're not going to pay you gold at all. Okay, we just refuse. We just refuse. And they're able to do that. They save their gold for paying abroad. They're the Bank of England or somebody who you can't just say, take one of these. The Bank of England will say, no, we're not a member of your clearinghouse. No way. We're not going to take one of these. We're the Bank of England. So they'll demand payment in proper international money. Okay, in the external drains, there's no chance of solving problem that rating this week bank borrowed temporarily from some bank. Instead, we can borrow from the clearinghouse, what create additional reserves from thin air simply by assigning both of the balance sheet, blah blah blah, certificate, clearinghouse loan certificate. Ta-da! It was never clear that this was legal. Because this is money, right? And there are laws about money that remember I mentioned before about the national banking system that there were these special class of government bonds, that 2% bonds that you could issue currency against, okay? That's not what's going on here. That's not what's going on here. They're issuing these things against loans from their members, okay? And it's being used as if it were money. So there was always a kind of quasi
you know, the bankers did this behind closed doors, and as long as they did it with each other, and these certificates never sort of showed up in circulation, you wouldn't sort of, they got away with it. Okay, but sometimes they would show up in circulation. Okay, and so there was an issue about this. Are they breaking the law? But it seems like, and they're doing this for their members, not for the general public. It seems like they're playing favorites. Okay, so there was a big issue. One consequence of the crisis of 1907, okay, was they passed a law to say it's legal to do this. It's legal to do this. This is okay. And there was actually some specific characterization in that law of what kind of collateral is acceptable and so forth. I don't remember offhand exactly what it was, but there was an act passed. Some people say, still to this day, okay, that's all that should have been done. We never should have had a central bank. All we needed to do was bless this and call it a day, and we don't need central banks. Okay? There are definitely people who believe that and write books about that, and there's a certain truth to that. Okay, you know, once you understand what they're doing, you could say, well, what they were doing is lender of last resort, sort of in a decentralized kind of way, and it worked. So let's legalize it. And then when the crisis is over, you know, you just pay these all back and you shrink back and you have a discipline system again. So you have a discipline system in the good times, and then in the crisis, you. So it did work. Ultimately, the pressure to get a central bank came from the fact that the New York bankers were playing favorites, okay, with each other. And it seemed like this should be put under some democratic control. The banks in the hinterlands who were being not paid during this time when everybody needed to be paid, okay, and maybe they defaulted and maybe they went bankrupt and all of this, because of that, to save the New York banks, they put pressure to change the system. And that's how we got the Fed. And the Fed, one way to understand the Fed is that it is basically a clearinghouse. Loan certificate are not strictly speaking legal reserve, but in financial crisis, they can treat as similar to the clearinghouse certificate which go and legal reserve. What is supposed to happen to the discount after the crisis? They are liquidate, they are accumulated, they become later, they become, they're supposed to be liquidated actually, but what is supposed to happen is to liquidate, but they are not doing that. This is incorrect since they were all combined after the crisis, blah, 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 blah. The loan certificate were not called, so there's no splitting legal blah, blah, correct. In crisis, similarly, that's not the clearinghouse certificate we are going with the government is not involved in this transaction. Correct, okay. ဟုတ်ပါပြီဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူကပြောချင်တာတွေကတော်တော်များများတော့เนาะသူပြောချင်တာတစ်ချက်က let's ပြောချင်တာဒီမှာဆိုရင်ပေါ့เนาะတကယ်လို့ဒါခုနကသူပြောသွားတဲ့ method နှစ်မျိုးရှိရပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုကဒီ bank A ကပတ်စံမပေးနိုင်ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တစ်ချက်ကသူတခြား member တွေရဲ့ပတ်စံချီးတာဖြစ်လုပ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လဲ clearing house ကသူလုပ်လို့ရသူ default လုပ်သွားတယ်ဆိုရင်သူ kick out လုပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒါမျိုးလုပ်လို့ရတယ်နောက်တစ်နည်းကပါလဲဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင် okay ငါမှတော့ငါနေ့မှပေးစရာမရှိဘူးဒါပေမဲ့ငါမှဒီမှာသူကဒီ collateral ဆိုတဲ့စကားလုံးပြန်ကြားမိမယ်ပေါ့နော် collateral ဆိုတာဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ငါမှတခြားပိုင်ဆိုင်မှုတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကိုငါအာမခံပစ္စည်းအနေနဲ့ပေးမယ်အဲ့လိုဆိုရင်ငါ့ကိုပတ်စံချီးမလားအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်သူပမာတော့ချီးခိုင်းတယ် central bank ကိုတော့ချီးခိုင်း central bank ဖြစ်ကုန်ပြီ sorry ဒီ clearing house မှာချီးမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူအတိုးအများကြီးပေးရမယ်ပေါ့နော် 6% ပေးရမယ်အဲ့လိုပေးတော့ 6% လည်းတိုးပေးရမယ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့သူ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေဆို collateral အနေနဲ့အာမခံပစ္စည်းအနေနဲ့ပေးရအောင်အဲ့လိုမှဒါလည်းသူကဒီ central bank က loan certificate ကိုပေးလုပ်ပေးမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကသူကဒီမှာသူပြောသွားတယ်နောက် different ကပါလဲဆိုတော့ဒီ clearing house certificate နဲ့ clearing house loan certificate နဲ့မတူဘူးပေါ့နော် clearing house certificate ကသူ့ရဲ့ back လောက်တာ go နဲ့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ clearing house loan certificate ကျတော့ go နဲ့လုံးဝ back လောက်တာမဟုတ်ဘူးတယောက်နဲ့ agreement mutually agreement ယူထားတဲ့သဘောအနေနဲ့လုပ်ထားတယ်သူကဒါ legal နဲ့တော့မပါဘူးဆိုတဲ့သဘောပဲเนาะတယောက်နဲ့ငါလည်းလက်ခံနေ mutually ပေါ့เนาะငါလည်း trust နေလည်းငါ့ကို trust နေမှလည်းနေမှာပိုင်ဆိုင်မှုကောင်းကောင်းရှိရဲဆိုတော့ငါနဲ့ကိုယုံနေဆိုတော့ငါနဲ့ကိုပတ်စံချီးပေးမယ်ပေါ့เนาะငါအတော့အလောက်ပေးရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးသူလုပ်လာတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့เนาะဒီနေရာမှာဆိုရင် clearing house loan certificate ဆိုတဲ့ဟာတွေကသူပြောချင်တာဒီနေရာမှာเนาะအဲ့လိုမျိုးဆိုနောက်တစ်ခုကသူပြောချင်တာကွာတကယ်လို့ဒါ crisis ဖြစ်လာတဲ့ခါကျရင်တို့တွေဘယ်လိုလုပ်ကြရလဲပေါ့နော် crisis ဖြစ်လာတဲ့ခါကျရင်တို့တွေကဒီလိုမျိုးလုပ်ပြီးတော့တို့တွေ both side တော့ balance တို့ expand လုပ်လိုက်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီနေရာမှာဆိုတော့ elasticity ပုံစံမျိုးလေးဖြစ်လာအောင်တို့ဒီလိုမျိုးတို့ချက်ချင်လို့ချက်လို့ရတဲ့ပုံစံမျိုးလေးတို့ပြောရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကွာတို့တွေကပြောချင်တာနည်းနည်း power ရှိတယ်ပေါ့နော် big city bank တွေလည်းဖြစ်တယ်တို့ကိုယ်တိုင်ကလုံးဝဘယ်လဲ
on top of the food chain ပေါ့နော်ဒီ pyramid ရဲ့ထိပ်မှာသူနေတယ်ဆိုတော့အောက်က country bank တွေကိုသူတို့ control လုပ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့တစ်ခုချိန်လိုက်တဲ့ဟာအောက်က system အားလုံးပြန်ပြီး affect ဖြစ်စေတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်အရင်တော့ဆိုဒီ system ကတော့ကောင်းကောင်းရှိနေရတာနဲ့ဘာဖြစ်လို့ fact ကလိုအပ်လာလဲဆိုပြီး question ပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ်လာတာသူကပြောချင်အဓိကအောက်ကသူတို့ရဲ့ဒီ plain favorite ဆိုတာပြောချင်တာကွာသူတို့ကြိုက်တဲ့လူကိုပဲသူတို့ဆက်ဆံနေပေါ့နော်မကြိုက်လို့သူတို့အကြီးတော့မလုပ်ပုံစံမျိုးလေးပါနော် plain favorite ဆိုတာသိတယ်မှာငါကြိုက်တယ်ငါဆက်ဆံနေငါနေငါ favorite မဟုတ်ငါနဲ့ဆက်ဆံနေတဲ့ပုံစံမျိုးပြောချင်တာ plain favorite ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကသူပြောချင်ညမှာဆိုသူကဘယ်လိုလဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျတော့သူတို့ဒီလိုမျိုးဒီသူတို့က the best money in the system ပေါ့နော် system ဆိုတာ financial system တစ်ခုလုံးပြောချင်သူတို့က pyramid on top မှာဖြစ်နေတဲ့အတွက်တရားညာသူတို့လုံးနေကြပြီအောက်က central bank တွေကိုသူတို့အောက်မှာရှိတယ်သူတို့ရဲ့ hierarchy အောက်မှာရှိတယ်သူတို့သိပြီးတော့ကောင်းကင်မှာဆက်ဆံတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဆိုတာ the fact ကလိုလာအဲ့ဒါဆိုတဲ့ဘောလေးသူနည်းနည်းလေးပြောထားတဲ့ညမှာဆိုရင်တော့ဒီမှာအဓိကလည်းပြောချင်တာမ call it a day ဆိုတာအမှန်ဆို EDM ပေါ့နော် EDM ဘာကိုပြောချင်လဲဆိုတော့ငါတို့ဒီမှာပဲရက်အောင်ဆိုတဲ့ပုံမျိုးပေါ့ရက်လိုက်တယ်ပြောချင်တာ call it a day ဆိုတာဒါ call it a day call it a night လို့ဆိုတာဒါဒီမှာဆို EDM လေးပြောတာ let's stop ဆို stop ဆိုတာတူပဲပေါ့နော် meaning ကဒီမှာပဲရက်လက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်လို့ငါတို့ fact ကိုခွဲလို့ရတယ်ဆိုတဲ့ reason ကိုသူပြောပြတာပေါ့ဒီမှာဆို fact ကိုအဓိကခွဲလို့ရတဲ့ reason အမှန်မှန်တော့အဲ့လိုမျိုးပဲသူတို့တောင်းတယ်သူတို့မှန်မှန်ချင်းချင်းသူတို့လုံးနေပြီအောက်ကလူသိမကြည့်တဲ့အတွက် fact က control လုပ်ဖို့လိုအပ်လာတဲ့ဆိုတဲ့ဘောလေးပေါ့နော် legalize လုပ်တင်ဖို့တဲ့အားလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့လိုမျိုးလေးနည်းနည်းပြောသွားတယ်ညမှာလေဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်နည်းနည်းရှင်းလာကြတာ question လေးတွေရှိတာဒီဟာလေးကိုလေမခင်တာကိုအဆင်ပြေလားညီမဟုတ်စင်ပြေမဒီနောက်လေးထောင်းမြင်ရောအဆင်ပြေလားမလေးဟုတ်အမအဆင်ပြေအမရေဟုတ်တာလေဟိုလေ crisis ဖြစ်ရင် both side ကို expand လုပ်တယ်ဆိုတာဘာပြောရလဲမလို့ပါcrisis ဖြစ်တယ်ဆိုတာအခုလို့ဆိုဒီ1907မှာလည်း financial crisis ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုဆိုရင်တို့တွေက okay ဘန်ဘာလို့ဘန်နေတို့များလည်း bank credit ဖြစ်ပြီးတော့တို့ပေးနိုင်ဆိုတာမရှိတော့တို့ insolvent ဖြစ်ကုန်တယ်အဲ့လိုဆိုတော့တို့ဒီမှာပေးနိုင်ဆိုတာမရှိဟုတ်တယ်တို့ဒီမှာ access တွေရှိတယ်ပေါ့နော်တို့ဒီမှာအိမ်ပိုင်ချမ်းပိုင်မြေပိုင်အဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်ပေါ့နော် good collateral ဆို collateral ဆိုတာအာမခံပစ္စည်းတွေပေးပြီးတော့တို့ကဒီ certificate တို့ကငါးတွေမှာတော့ဒါတွေတော့ရှိတယ်နေငါအဲ့ဒါတွေကိုငါအာမခံပြီးတော့ငါနေ့စဉ်ပတ်စံချီငါနေပတ်စံချီပေးမလားတို့ဒါအာမခံတာပဲရှိတယ်နော်တကယ်ပြန်ရောင်းလိုက်တာမျိုးမဟုတ်သေးဘူးသူကလည်း okay ငါနေရုံနဲ့အတွက်ယုံကြည်မှုကိုအသုံးချပြီးတော့ငါလည်းယုံတဲ့အတွက်ငါနေကိုလိုမျိုး promise to pay in the future date ဆိုလုပ်လိုက်ပြီးတော့တရားအဲ့လိုမျိုး agree ပြီးတော့လုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးဖြစ်သွားတာတည်တယ်ဒီ तू ကလည်းပေးရမယ့်ဟာသူ access ကိုလည်း तू ကဒီ expand လုပ်လိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းဒီ liability side ကိုလည်း तू expand လုပ်လိုက်တယ်ခုတော့ expand လုပ်လိုက်တာဒါ both side of the balance sheet ကို ပြောချင်တာကွာ access ကို expand လုပ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလေးပြောချင်တာနည်းနည်းရှင်းလားပို့ရှုပ်သွားလားရှင်းတယ်မဟုတ်ပြီမင်းရောဘာ question ရှိလဲမောင်လေးဝေရန်ပျောက်သွား internet ကုန်သွားလို့တယ်Okay ညီမခင်တနာကိုဒီနေ့ lesson လေးကိုညီမကောင်းထဲမှာရှိတဲ့ဟာလေးကို summarize လုပ်ပါဒီနေ့ပေါ့ကိုကောင်းထဲမှာဘာလေးကြံခဲ့လဲအဲ့ဒါလေးကို summarize လုပ်အောင်ဒီနေ့ lesson လေးပေါ့နော်ပြီးရင်လည်း share အောင်ဟုတ်မတ်တပ်3ခုဟိုနတ်ပင်းမတ်တပ်ရယ်ပြီးတော့ဘန်2ခုရှင်တစ်ခုစီမှာအကောင့်အပြန်အလှန်ဖွင့်တဲ့မတ်တပ်ရယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ balance sheet ကို expand လုပ်တာနဲ့ shrink လုပ်တဲ့အဲ့မတ်တပ်3ခုရယ်ပြီးတော့ဟို Clearinghouse ပုံစံမျိုးပဲအဲ့ country bank တွေကလည်းဟို city bank မှာသူကပတ်စံလာထားပြီးတော့အဲ့ဒီကနေပြီး exchange လုပ်ပတ်စံလွှဲလိုက်တဲ့ပုံစံရယ်ပြီးတော့ Clearinghouse ရဲ့ certificate အဲ့ဒီဟာရယ်အဲ့ဒါပဲ Clearinghouse certificate အဲ့ဒါဆို Clearinghouse loan certificate အဲ့ဒါလို့ Clearinghouse certificate ကကြတော့ back လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော် Clearinghouse loan certificate ကြတော့မလုပ်ထားဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းလည်းသူပြောထားတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အခုမျိုး join ပေးတဲ့အတွက်ဟုတ်ပြီလားအားလုံးလည်းဒီနေ့လည်း start ရအောင်လို့ညညပြန်တွေ့မယ်နော်ဒီနေ့ဒီထိပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါဆို